Hello, di learning sini mur hete sitam rada knar nang borara video labi phai budu. Ang di nusi sini ske support like, share, follow, spaghetti kabon nisi ani video ke ham zodu skala nisi like, share, follow, ladu. Bukila ang buji ladu. Skala nisi mur hete sitam rada knari bunang learning. Naiba ang nudu, hai bawa bo ang maidu. Naiba nudu ang, hai bawa bo ang maidu. Kani kabuzi girini, yabuzi girini, dang ba dang ringnya. Kani kabuzi girini, yabuzi girini, dang ba dang ringnya. Yawai thang ma mu, hai no ha dong ya mu. Yawai thang ma mu, hai no ha dong ya mu. Yawai thang nang bao ba mu dang ring nhà ni bisik se yawai sain ya. Yawai thang nang bao ba mu dang ring nhà ni bisik se yawai sain ya. Bye bye.